Юра вай. Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 29-гӀа, мангалан беттан, 2023-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Канал Реалити YouTube чохь и TikTok чохь Аслан Арцуев канал ду. Шаверг марша вогӀийла, вай стрим тахана нохчийн маттахь ю. Тахана оршот де ду, среда. Вай дӀагӀур ю кхара стрим. Делан гӀонца. ТӀаккха шайн комментареш язъе, шайн далахь хаттарш ло. Вай стрима ссылка яржае, шайн аьтту болчо дӀасакхосса, цӀахь болчаьрга цхьа а хӀума тӀехь дац шуна, Нохчийчохь берш а, я фашистский Руснехь берш а, шуна цхьа а хӀума тӀехь дац шуна, вукхара шайн ма-хуьллу яржае, алсам нахана йовзийта, хӀунда аьлча вайна еш шайн ма-хуьллу муьжгаш новкъарло йо. Вайн канал запретить дина ца Ӏаш, ас чу йиллина шуна гина хила мега иза цхьа раздел сообщество чохь. Цхьа видео юкъа цара сан запретить дина. Чу ма ца йиллина. Чу йиллина гуш яц-кх. Интересно, конечно. Цхьа видео ю-кх сан канал тӀехь. Ас кхетадай шу, ай со дуьйцу, со сайца хабарш дуьйцуш Ӏийрах. Ма ца тоьий. Цхьа видео ю-кх сан канал тӀехь, хӀинца собар делаш. Мича яра те шарона? Так, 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 так. ДӀаяьккхина тийша церан сара кху чуьра. Я мера шуна. А, ца яьккхина. ХӀара йолуш ю. Открытый доступ ю. Ну, Россия запрещённый. Инструкция от ЦРУ для безопасного пользования интернетом. Для безопасного пользования интернетом и связи с ними, с ЦРУ связи. Аьлла видео ю иза. ЦРУ-но йина видео ю. Церан сайт тӀера хьаэцна ю, ЦРУ сайт тӀера хьаэцна ю иза. ДӀакъевлина цара. ТӀаккха массарна а цара хӀун боху цу ЦРУ-но? Шуна довзийта цхьа интернет лело ца хуучарна, тӀаккха цхьацца йолу моменташ хаа луучарна, довзийта чу йиллина ю хӀара видео. Оцу видео тӀехь хӀун ду? Инструкция ю ЦРУ-но. Центральное разведывательное управление США. Цара боху гӀазкхашка, Россияхь болу гӀазкхий буй, шайгахь информаци ялахь, шаьш сийрдовла лууш далахь, гӀазкхий Путина, ФСБ йита а йитина сийрдовла лууш далахь, тхоьца связи довла, оха гӀо дийр ду шуна боху цу ЦРУ-но, американский спецслужбу, гӀазкхий чиновникаш, баккхий хьаькамашка цара боху. Вайна хӀун пайда ю, вай чиновникаш дац гӀазкхий тӀаккха. Кхуза Европе Ӏачарна, кхечарна, Россия, особенно Россия Ӏачарна, Нохчийчохь Ӏачарна, царна уьйшар йолуш информаци ю иза. Как секретно заходить в интернет, хӀу гур воцуш. И ду цу тӀехь цара хьадуьйцург. Шайца связи муха вала веза шу, гуча а довр доцуш, чу а довлий, иштта и де. И чу йиллина ас, вай канал ду запрещённый, фашистский Россия. ТӀаккха хӀинца отдельный видео ша цара запрещать. Ну, канал YouTube ма яц запрещённый, а YouTube чохь ду. Например, аса хӀинца Россия Ӏачун ас ссылка кхуссий сайн каналан. Цуьнан чу а ваьлла хьажалур ву иза. Но хӀинца ас уведомление йоуьйтуш, иштта ца го цунна сан канал. Иштта гуш дац цунна, иштта дӀакъевлина ду цунна иза. ТӀаккха страна хийцина цо, ас шена ссылка яийча, ша YouTube чохь йолу настройкаш юкъахь страна хийцина, ас шена ссылка яийча, я через Tor олуш ю, иза а юьйту цара кху тӀехь ЦРУ, оцу инструкци тӀехь. Иштта пайда ду аьлла гӀертара со шайна, оьшуш верг чу а валий, чу а валий хьажа. Чу а валий, чӀогӀа полезно ду шуна. Россия запретить дина, значит, муьжгашна новкъа ю шуна и видео. А царна и новкъа яла, значит, и вайна пайда ю шуна. Простое правило, да, что всё, что плохо в фашистской России, хорошо для нас. И ду шуна цхьаъ. Так, иза пояснение. Ша верг а маша вогӀийла, чу мел вогӀуш верг. Юха а дуккха а нах чу баьккхина, хьагуш верг а, юха а кӀезиг нах бу кху чохь. Вай Китайна цхьа жима хӀумма олу, Китаю уйгуршна, бусалбачу нахана геноцид йо. Ткъа и ца аьлча вай Ӏийр дац. Ца аьлча, мел чӀогӀа Китай, чӀогӀа пачхьалкх хилахь, Россия доттагӀа елахь, Россия болчу бусалбачу наха ца юьйцу уйгуршна еш йолу геноцид, а вай юьйцур ю иза. Ткъа вай TikTok а замочить йийр ю хӀинца, любой момент на волоске кхочуш ю хӀара TikTok а. Дукхаза уже жалобаш дина, къаьрдина ду цара лелаш дерг хӀара TikTok а вай дӀаяккха гӀерташ. Но цара шайна ма тов и де, но вай болх бийр бу. Харцо ю юьйцуш, геноцид ю еш, вай и юьйцур ю. Несмотря друзья, это Россия. Россия друзьяна вай чӀогӀа юьйцур ю, но цхьацца болу бусалба нах бу-кх, хӀуъа дуьйцу цара, оцу Китаехь долу уйгуршна ца дуьйцу-кх цара цхьа хӀума. Причём геноцид законно дин тӀехула хьийзеш нах бу-кх уьш. Шайн динах отказаться де бохуш, специальный концлагерь йина, цу лагерехь перевоспитывать беш бу-кх уьш, представить дай аш? Цхьанна маьждиг къуьйсуш бац уьш, латта къуьйсуш бац уьш, цхьа хӀума дац, чисто религиозный. За веру бу-кх цигахь болу юьйцуш. Законно долу гӀазот ду-кх цигахь дерг. Законно долу, законно бусалбачу нахана тӀе кхийсаш бу-кх Кадыровн доттагӀий, Путинан доттагӀий китайцаш. Вай цӀа а баьккхина. Нах байа муха беза, къар муха бан беза, опыт хьаэца баьккхинера-кх вай цӀа китайцаш. Иштта шайн болх беш бу уьш. Уьш ца хьехабо, уьш ца хьехабо, вай чӀогӀа религиозный бу бохуш болу цхьацца болу нах. Ну да ладно, Ӏадбитар вай уьш. Пойдёмте дальше, ден. Пойдёмте дальше. И аса видео чу юьйлур ю шуна. Шуна леха ца лехийта, сайн разделе сообщество чу юьйлур ю ас, гойтур ю ас цара еш йолу новкъарло. Сон собар деш, и са чу хӀунда ца йиллаелла теша соьга? Почему так получилось? Ну ладно, потом посмотрим. Потом посмотрим. Потом посмотрим. ХӀинца вай Украинехь тӀетаьӀӀана буьйцуш тӀом бу, пес гӀаьскхаша йогӀуш ю бохург ма дац, сийна цӀе хьалалатина гӀаьскхашах, сийна цӀе. Цхьа шанс яц гӀаьскхаша толам баккха. Шайн ден мери дӀайоьдуш ю, фашал вуьйцуш ву. Кеста натовский, уже натовский целый подразделениеш добровольцаш бу уьш, кхара гӀаьскхаш отпускники олар, иштта отпускникаш санна, иштта нах а бу цигахь тӀемаш беш. Сийна цӀе ю-кх, короче, доцца аьлча, хьаеш. Сийна цӀе гӀаьскхаша. Вай кийча хила дезаш шуна, нохчий, вай кийча хила дезаш шуна. ГӀарчӀ аьлла дӀаиттина, нам нужно быть готовым, дац? Так, мича йира сан? Вот, вай шу комментареш юьйшур ю. Ва алейкум ассалам, Лек. Мухьаммад, Ӏусман, Асланбек, Тамерлан. Ша верг а, ва алейкум ассалам, могуший маьрший догӀийла-кх шу. Могуший маьрший догӀийла-кх шу. Так, оццул чубогӀуш болу нахана юкъахь хьагуш дукха бац. Ну, ничего. Базу США в Ичкерию. Совершенно верно, Дион. Уйгуры хорошие люди. Совершенно верно. Ичкерия союзник НАТО. Совершенно верно. Китай — это гадкая страна, которая должна прекратить геноцид уйгуров. Совершенно верно. Абсолютно так, Дион. Absolutely. Аса хӀинца тӀаьхьара тахана чу йиллина йолу видео цхьацца разъяснять деш йолу позици, наха цхьацца сайн стримаш чохь олура ас, хьал и антитеррорс цара юьйцуш йолу и антимусульманский цхьа. Вообще бред ю-кх иза, абсолютнейший, абсолютное богохульство ю-кх цара лелош ерг. Сайн стримаш чохь масийтта хьахийнера ас. Ну, вай мостагӀаш хӀун до? Вай мостагӀаш ас цхьа харц хӀума аьлларг, нийса ца аьлларг, хада до юкъера хьа а доккхий, дӀа а вай массанхьа даржа деш хьовсал, цо и элира шуна бохуш, юкъера хьа а догӀуш кусогаш, яржайо иза. МостагӀаш яржайо, тӀаккха вайх ца тешаш а цхьацца Ӏехабеллачара язйо, хӀунда аьлча болх бу вайна дуьхьал беш. Аса цу хӀумашна особо значение придавать ца йо, потому что со Дала бохуш долу Къуръанах тешаш ву. Къуръан тӀехь боху: «Явилась истина, и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель». ТӀаккха со къинош ца летийна саг вац со. ТӀаккха цара суна и хӀумаш дуьйцуш хилча, соьгара къинош дӀауьйцу цара. ТӀаккха хӀета-вета а бакъдерг тӀедега хилча, сайгара къинош цара дӀауьйцуш, со цӀанвеш ву-кх уьш, по идее. Суна кхин чӀогӀа новкъа ца хета, ткъа рано или поздно шен метте шадерг а дӀанисло. Агент российских спецслужб, вай тӀемалошна прослушкаш еш лелла волу Абдурахманов Тумсо, вай нах бойъича, уггар дукха вай байъина болу тӀемалой прослушкица байъина бу. Цу прослушкехь болх а бина хьавеана волу сага, тӀемалой ву бохуш волу саг, тӀемалой хилла волу саг, сох ца тийша, цунах тийшар, цуьнан ши мас ю эццахь йолуш, иншааллахӀ, цо олу аьлла. Вай, хьуна ца го иза мичара ву, цо хӀун леладо аьлча ца тийша, хӀинца тешша. ХӀинца массарна а дӀавойзан, дӀадойзан. Ну вай а цу хӀуманна са ца гатдо. Вай вай болх хьабеш бу. Вай а йиш яц. Ма вайн мел дуьйцуш дерг ладегӀаш, тӀаьхьадой лела, хӀара кхаьра, хӀара эларий, анти, мила ву хӀара, безбожник вуй, хӀун аьлла вуй, кадыровец вуй, ФСБ вуй бохуш, кхаьра дуьйцуш долу хӀумашна тӀаьхьаваьлла лела сан йиш яц. Со гӀаьскхашна дуьхьал, ФСБ-н дуьхьал, вайна тӀехь цара лелош йолу харцонна дуьхьал, и сацо гӀерташ беш, болх беш ву со. Цундела сан йиш яц цаьрга хьежаш, сан оцу массо а хӀумашна анализ ян сан йиш яц. Нагахь санна шай-шай бала берш буй кху чохь, не просто зрительш чу а бовлий, шен кӀалда а кхоллуш, хьажа а хьожий, дӀа а йойий, шен цхьа къамел деш верг. Бакъала сагатдеш верг вуй, цо ян еза анализ, иза а хьажа веза. А наша задача делать работу и идти дальше. Ну, в конце концов, ца аьлча ца волуша, хотя сайн стримаш чохь масийттаза аьллийра ас. Ткъа вай гергара наха а, вай накъосташа а, вай единомышленникаша а, вай аьлларг юкъера хада а дой, даржаш ца до, Асланца и боху шуна, и вац шуна безбожник, и вац шуна воинственный атеист, хӀара вац шуна, важа вац шуна олий, и ца олу вайчара. ТӀаккха вай а тӀаьхьадойла цаьрга и ала бохуша ца лела. Лууш верг а, накъост хуьлуш верг. Иза хир ву. Сан накъост вац и, окху некъан накъост ву иза. Суна сайн накъост ца уьйш, суна керта ахь кхийш, сан керта а яц, сан цхьа а дан дезаш хӀума а дац. Кху некъан хуьлуш верг. Иштта хир ву. Ну, в любом случае, шен хан тӀекхаьчча хенахь, тӀаккха юха чу а бойла, ас цхьацца сайн стрим чохь и хьахавича, антитеррора цара лелош йолу цхьацца атеистический эр ду-кх, агностикаш олу цара шайх. ТӀаккха со вац атеист олу. Ну, атеист бохург абсолютное отрицание Бога бохург ду, существование Бога. А агностик бохург подвергать сомнению, есть Бог или нет боху. Так вот, ну, почти цхьа понятие ю-кх иза. Но атеисташа шаьш атеисташ бу ца ала, агностикаш бу олу шаьш. Ну, вайна хаа ма ца хаьа олу цара, Дела ву вац. Вайна гина ма вац иза олу. А мичахь хуур ду вай? Вай кхоллар, дуьне, хӀара харцо, хӀарарш нийсо дӀахӀоттар, юха и харцо побеждать дар, юха и нийсо побеждать дар. И хӀара дуьнен чохь хуьлуш йолу процессаш, уьш как материалисты воспринимать йо цара. Они, ну, не воспринимают. Ну, церан исторешка хьо хьаьжча, личности переходить дан ца лаьа суна, но истори хьо хьаьжча, иштта дӀаладоьгӀча, насколько успешно хилла уьш нах аьлла хьо хьаьжча хуур ду, бизнес ю церан, я шаьш шайн болу хӀуманна юкъахь преуспеть дина цхьа таланташ ю церан, я великий художникаш бу уьш, я великий там реформаторш бу уьш, я способный нах бу уьш. Цхьа хӀума хила ма деза, саге деза, тӀаккха иза гуш хуьлу оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха дуккха а шерашка хьа а баьккхина, кхуза Европехь Ӏаш а, цхьа а вай кхоьллина хӀума а яц, гражданский общество а яц. Вот, вот, шагами, шагами, шагами хьадогӀуш ду вай. Юха суьйга суна нападкаш ян волавелла цхьаъ, ас цхьа жима хьахдина и цу чохь, ну, ас дерг дӀабоху, сан позици хийцаелла яц. Сан позици хийцаелла яц. Со бусалба саг ву. Радикалша вайн вред ю. Радикалаш вред ю, кхуза Европе а веана, со халифат де гӀерта, шариат де бохуш верг, иза лицемер ву. Потому что кхузахь еш яц иза. Я еш ялахь хӀинццехь, я волавала веза хьо. Кхана ла-ма ца бохуш, Нохчийчу а веана йолу нохчаш, оха, демократаш, и Ӏедал хийца а хийцина, дуьнене орца а дехна, дуьнене орца ца дехча, вай хӀума далур дац. Украинехь вай тӀом беш берш а, цу украинчу герзаш ца делча а, цара поддержать ца бича а, цара террористаш бац уьш ца аьлча а, церан а дан хӀума дац. И ву иш единственный ницкъ бен вай бан а бац. ТӀаккха и вайн шадерг хууш, вай дан а дина, вай дӀахӀоттича, тӀаккха вай цхьаъ баьккхина, вайца къийса дагахь бу уьш. Иза-м бакъ дац царна моьттург. Ну, надежда ю-кх церан иштта, надежда ю-кх церан. ТӀаккха сан позици хийца ца елла. Юха уже цхьа цумаш кхолладолабелла хьал и. Абдурахманов Тумсо санна, аьшпаш битта буьйлабелла. Со хӀун яа динарг, хӀара дийр дарий, важа дийр дарий бохуш, цхьа хӀумаш дийца буьйлабелла. Ну да ладно, думаю, язйо-кх ас видео, язйина, точкаш дӀасахӀоттабан беза, хӀунда аьлча оправдываться деш вича, хьо уже эшна ву, хьо уже харц ву, хьо оправдываться деш вала. А Дала боху Къуръан тӀехь: «Явилась истина, и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель». Цу дешнашах тешна. Цу Къуръан тӀехь Дала яздина долу боккха кхерам болушехь, сайн цӀерачарна кхерам болушехь, сайн массарна а кхерам болушехь, сайн болх битина, некъ битина, Москвара хьа а веана, сайн доьзал балеш, хьа а веана, кхузахь и некъ дӀа а болийна, открыто сайн болх хьабеш ву со. ТӀаккха со сайн идеях тийша хилча, ас цаьрга а боху, шуьга массаьрга а боху. Шаьш дуьйцуш хилча, прямо дийца. Прямо а дийца бохург шуна угроза хилийта а ца боху ас. Суна шуна угроза хилча, шуна кхерам хилча, суна гӀо ду иза. Потому что шу позици ю, шу атеист далахь, шу муьлш а далахь, шу бакъо ю и дийца. Иштта ду дуьне, иштта ю и толерантность, терпимость, адамалла а, нохчи. Дуьнен чохь кхоллаелла вай даха дезаш ду, дуьне хьаделладелла. Сейчас за 1000 километров бу соьга хьовш болу нах. Любой момент соьга комментарий язйо. Кхийтий шу? Цхьа а проблема а йоцуш, дист хуьлучу а довлий. Абсолютно проблема яц, дуьне хьаделладелла, нохчий. Цундела мненеш разный хир ю, позицеш разный хир ю. Цундела царна хӀума дан йиш яц, къийса йиш ю цаьрца. Лаьий къийса? Пожалуйста, обсуждайте, дискутируйте, доказывайте. Просто цхьаццаберш особенно цхьа безграмотный нах, цхьа грамотный, цхьа кӀезиг образованный болу нах, цаьрца хала ду къийса вала. Потому что аргументаш цара воспринимать ца йо. Ца йо цара, шаьш, вот стоит он, упёрся, он не понимает. А грамотный сага, образованный сага, дукха хӀумаш хаьа цунна, дукха хӀумашах сомненеш кхолла цунна. Аха, иштта хила мега, вуьшта хила мега. А тем более религия, дин бохург, инзаре доккха хӀума ду и, нах, дин постигнуть дан гӀерташ нах, ша винчу дуьйна дӀа 100 шо кхаччалц Ӏамадо дин и постигнуть ца далуш. Понимаете, до того доккха хӀума ду хӀара. Мы не знаем, как что повернётся. Дукха хӀумаш ду кхузахь, дукха къайленаш ю цигахь. Ю и дин использовать дан гӀерташ нахий, царишший, королишший, шайхший, майхший. Уьш цара и дин использовать дан гӀерташ дукха тӀедиттина хӀумаш ду цу юкъе. Боккха болх бу кхин Ӏамадан гӀерташ верг. Инзаре доккха хӀума ду иза. ТӀаккха иштта цо юкъа а иккхина, шалта а даьккхина, суна хаьа бохуш дерг хӀума, иза это глупо, это глупо. Хьал Советский Союз ю цхьа кино яра-кх. Цу кино чохь элира-кх, Бога не аьлла болчу сцени тӀе аьлла цхьа зуда ю молодой. Коммунист яла, большевик яла, цара дӀа а хӀоьттина. Бога нет, хӀун а динарг нет, мин а динарг нет бохуш, къамел деш ю. ТӀаккха чохь Ӏаш колхозникаш бу, рабочие, крестьяне бу зал чохь Ӏаш. Цхьана зал чохь бу-кх уьш. ТӀаккха цхьаммо элира-кх, бехк ма биллалаш, аса дийцар гӀаьскхи матталахь ю иза, но аса дуьйцу-кх иза. Говр оцу тайпана пхьаж хуьлу, етти вукху тайпана хуьлу, а уьстагӀи оцу тайпана хуьлу. Цуьнан хӀун бу билгало ю аьлла. ТӀаккха вукхо элира-кх: товарищ, какое имеет это отношение? Я не знаю, откуда я знаю, почему вот все эти животные по-разному это делают. Суна ца хаьа, боху цо. Так если вы не разбираетесь в этом дерьме, извиняюсь, то какого чёрта вы лезете разбираться в божьих вещах? Оцу хӀуманна тӀехь ца кхеташ болу нах, и хӀума къастадаза болу нахана тӀе, а Дела сена вуьйцу аша? И ю цигахь йолу момент. ТӀаккха радикальный ца вара, спокойно вай да дийш ду. Бехк ма биллаш аса и дийцар дац, просто чӀогӀа догӀуш дара и хӀума. Цундела сайна гина, цунна дагадеана коьрта чохь дара сайн. Цундела дийцар аса, бехк ма биллаш аса и дийцар. Цундела иштта йикъ аса и, дӀадийца аса и. ХӀинца чо бойла, суна ца дуьйцуш хӀума дац. Аса хӀун яа дина шуна, ИГИЛ-ин баят дини, хӀун яа динарг дини бо. Аса ца дина баят, со чеченский демократический государство вахархо ву, гражданин ву. Со радикал вац, ну, со бусалба ву. Радикалша ФСБ-н, КГБ-н уьйшаш бу, гӀаскхашан уьйшаш бу. Со гӀаскхашан уьйшарг далу дийр долуш вац, сайн ницкъ кхочуш. Даже со Ӏеха ца вайта хьожуш ву со цаьрга. Иштта-м дийр хӀета дац ас добровольно, а просто ле а вайтан дийр долуш вац со цаьрга, бохург дуй, ле а ван уьш хьовса. Цундела иштта хьал ду, и хӀума ша вайн довза деза, иза хаа деза. Дала мукъалахь вайн довзар ду, вай кхетар а ду. Дала диканиг дойла кхунах. Дала дикачу агӀо кхета дойла вай шадерш а. ОьгӀаз ма гӀо, шайн цхьа аргумент юй, прямо открыто хьаала. Хьаала. Чу а довли, хьовса оцу видео, TikTok чохь болчаьрга боху ас, YouTube чу а довли, хьовса оцу видео. Обращение к воинствующим атеистам и агностикам аьлла ю шуна, тахана чу йиллина. Хьовса, ас цхьа жимма сайн хуучу агӀо разъяснение йи цу хӀуманна. ТӀаккха со бусалбачу нахана дуьхьал вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш сказкаш дуьйцу. Суна ца дуьйцуш хӀума дац, сан уьш тергал дан йиш яц сан хӀумаш. ХӀунда аьлча болх боккха бу вайн бан безаш берг. Я один не справляюсь. Суна целый коллектив езар, суна целый отдел езар. Накъостий буй, сан санна кхетам болуш, грамотный а болуш, тайп-тайпана меттанаш а хууш. Шадерг а долу хӀумашна суна нах безар. Иштта хӀума ду, цундела иштта, Дала мукъалахь, диканиг хир ду кхунах. Ладно, давайте шу комментареш юьйш вай, цхьа жиммал. Так, так, так. Ассаламу алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам. Кхибеш. ЗСУ борется с врагом как герой, а правительство Украины занимается воровством. И это друзья Зеленского и другие. Совершенно верно, Асланбек. Люди любят прикрываться религиозными знамёнами. Совершенно верно, абсолютно. Дин цӀена ду. Динни, вай бусалба динни аьлла цхьанни хӀума дац. Дин использовать деш болу манипуляторш буй. Уьш бу опаснинаш. ТӀаккха аса Ичкери хьокъехь хӀун эр дара? ХӀун ала деза аса? Хьан ца хаттар ди, и просто Ичкери хьокъехь аьлча Дала ма ца долу иза, ваша. И хӀун бохург ду Ичкери хьокъехь хӀун эр дара? Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам, Абдулла. Хьо цӀена бусалба стаг ву, Аслан. Ву-кх Аслан. Дела, цхьа бусалба ву-кх со. ЦӀена ву, боьха ву, ца хаьа суна, цхьа. Ийман чӀогӀа долуш ву, вац, дуьйцур дац ас. Но, Дала мукъалахь, со бусалба ма ву. Со бусалба вац бохург, хӀинца хьо юхаваьлла боху соьга. Валлахь, ца ваьлла со-м. Со волавелча дуьйна дахь сайн деш тӀера вахана вац со. Сайн мнение тӀера вахана вац со. Цхьацца факт схьаэлла, гӀазкхашна тӀе болх беш болу наха сайга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлча, вот цу хенахь, бакъдерг дийцича, Закаев, цуьнан гоно сайга и къамел хьадичу хенахь, ас уьш Ӏадбитина, дӀа а кхайкхабина. Суна гӀазкхаш берш, суна нохчий бац. ГӀазкхаш берш, гӀазкхашна тӀе болх беш, цаьрца контакташ дийреш берш. Мне это не интересно. Понимаете? Сан позиция ю иза. ТӀаккха сайн позици тӀехь со лаьттар ву. И цхьа момент ю. Так. Аса исламин аьлларг хӀунда элира ахь цунах лаций ала? И хӀун бохург ду теша? Заказы твой враг или русский? Заказы твой враг или русский? Закаев твой враг. Воля або смерть. И хӀун хаттар ду ахь деш дерг, враг или русский бохург? Закаев никто ву. в политическом плане. Кхетий шу? Иза прорусский ву. Кутаев Руслан юххе охьахаийна волу саг прорусский ву. ТӀаккха сан цуьнца хӀума дац. Цуьнан гона юкъера саг соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла. ТӀаккха иштта противопоставлять бан уьш бац уьш. Уьш шаберш а суна цу агӀо бу. Суна уьш интересно бац. ХӀун аьлла иза? Цундела иштта ду. Билаки Исламик аьлларг баьгӀа ас. ХӀун аьлла баьгӀа Исламик? Исламин, хьо исламан вац, Билакиев? Ас цуьнга аьлларг, цуьнга хьан вуле, ас де ала? Детектор лжи оплатить а еш, цхьа вистхила аьлла, ца теша со цунах. Как человек я имею право, дукха хадиш ю цо еш еш. Сомнительного толка. Цундела давайте разберёмся, боху ас. Хьан вола ваций, къинтӀера а ваьккхина, дика хьошалла дина, обратно билет эцна, ас дӀавойтур ву-кх иза. Хьан вола-кх, цхьа а проблема яц. Он делает тебе запись и поэтому задаёт тебе такие вопросы. ХӀа, мегар ду, цу тӀехь я уьш ма яц, YouTube чу а дойла. Цу чу, YouTube чу а бойла, YouTube чу аса полный запись сохранить ца деш ма ю. Чу а бойла, хьан эцчахьана ма бовлуш. Иштта-м ду. Ладно, Амедич, хьо селхана дуьйна да, и хьайн цхьа провокационный хӀумаш лелош ву, ас хьо пока иштта игнорить вон, мегар ду иза, жима отдохни, садаӀа. Кху наха бу кхуза хаттарш деш. Так, Аслан, неспособность человеческого разума познать сущность Всевышнего Аллаха является истинной верой. Не совсем я понимаю, но это твоё мнение. И ты имеешь на него право, бохуш, да? Хьан обращение хьажар, со истинный демократ ву. Делахь, со демократ ма ву, Дала мукъалахь. Бусалба а ма ву. Если мусульманин не на войне и не сражается, нет доверия этим блогерам-мусульманам. Султан господин. Делахь, и сражаться деш а тайп-тайпана хуьлу хьуна цигахь. Тайп-тайпана хуьлу хьуна. ТӀемаш бинчара дуьйцур ду хьоьга. Шайца 10 шарахь тӀемаш бинарш бац, уьш предательш болуш. Оказывается, предательш хуьлуш дукха хӀумаш ду хьуна кху юкъе. Религия должна быть отделена от государства. Молиться, как при СССР, надо дома, а вместо мечетей строить дома, стройчество для подрастающего поколения. Кинг Артур, СССР яма вообще запрещённый яра. Шу СССР ю ялегӀ яш думаю, маьждигаш хила деза, молла а кхайкха веза. Шен луучехь, шен дӀа а хӀоьттина маьждиг дан бакъо хила езаш ю бусалба нахана, маьрша нахана юкъахь. Цхьа а шеко яц. Хьал цхьа громадный маьждигаш дина, цунах цхьа тамаш бойтуш, и нах Ӏеха а беш, и хӀума леладан ца оьшу. Даг чохь хила везаш ву Дела. А маьждиг вай хила дезаш ду, хир а ду. Те, аса ма нийса лоь, Дала гӀо дойла, Дела реза хуьлда, пон. Если человек честен и лицемер, то это уже многое обозначает. Совершенно верно, Асабек. И ислам дин луьйш болу нах бойза хьуна. Аслан. Муьлш бу ахь буьйцурш? ЦӀераш яра суна. Ислам дин луьйш, дуьнен тӀехь дукха атеисташ, воинственный безбожникаш бу. Скажи, пожалуйста, боху соьга Эльдарс, откуда взялись четыре группы крови, если мы произошли от Адама и Евы? Алей, насколько вы примитивны в своих вопросах, в своих познаниях. Делан къайленаш йоккха ю бохуш лаьтташехьа, группа крови, Адам, Хьаваи бохуш дуьйцу. Цу Дала и Адам, и Хьава кхоьллина хилча, и группа крови в любой момент хийца йиш яра цуьнан. И Адам, Хьава цхьана чкъурах бен я шина чкъурах хуьлура и ши адам хилча. Вай-м можа, цӀий, Ӏаьржа, кӀай чкъураш долуш нах ду вай. И Дала хӀара адам кхоьллина хилча, хӀара Дала дуьне кхоьллина хилча, и группа крови цуьнан кхоллур юй ца хаьа шуна, и чкъурнаш кхоллур дуй ца хаьа шуна. Чукоткехь ламаз маца до объяснить цуьнга далур дуй ца хаьа шуна. До того примитивно и ю шу поверхностное. Шун хӀума ца хаьа шун. Шун даже и отрицать дан и шу атеизм юй, прикрывающийся, не хватает вам мужества, прямо шаьш атеист ду аьлла, не хватает. Хила открыто дуьйцур дара аш. Ас санна. Открыто шаьш деш долу хӀума дуьйцур дара аш. Шуна хӀума ца хаьа шуна. Шу Советский Союз юха а дахана, цигахь целый наука яра шуна. Научный атеизм бохуш. Научный атеизм. Научно цара доказывать дора шуна иза. Переписывать дора шуна, Библеш юра шуна. Цара ша долу дин дӀадаьлла аьлла дара шуна. Молланаш, попнаш, раввинаш, уьш ша берш церан нах бара шуна, званиеш йолуш, КГБш болуш бара шуна уьш. И кат под контролем лаьтташ дара шуна. Тхан дас юьйцуш цхьа истори хеза-кх суна. Цхьа нохчи хилла Казахстанехь болуш, цхьана бахана. Казахстане шабашки бахана хилла. Иза тхан дацан юкъахь хилла ца хиллина суна дага ца до билггал, иштта цхьа истори ю-кх. 70-й годашкахь хилла иза, я 60-й годашкахь хилла иза, 60-й, 70-й годашкахь хилла иза. ТӀаккха юха марханаш хилла кхеран, марха. ТӀаккха и марха даста шайн хан тӀекхачале, шайн тахана марха хилла кхеран, цхьа шабашкехь хилла яц цхьана, хилла кхуьш. Казахстан хилла, Узбекистан хилла, дага ца йогӀу суна, муьлхарг хилла. ТӀаккха цхьа чӀогӀа дешан цхьа уважаемый цхьа казах хилла, узбек волчу бахана кхош, хатта цуьнга. ХӀорш а ма буй советский гражданаш, кхаьнна а ца хаьа, марха маца даста деза, ламаза, цхьа вопрос хилла кхеран религиозный. ТӀаккха тӀе а бахана, хаьттина кхара, кара а вина, хаьтта а хаьттина, мила мичахь ву аьлла тӀе а бахана. ТӀаккха вукхо аьлла, ну, по-моему, 70-е годы, 50 шо дара, 55 аьлла цо, советский власть 18-й, 20-й годашкахь дӀахӀоьттина, тӀаккха 70-й, 75-й год хила дийш ду-кх иза. ТӀаккха иштта хаьттина, иштта динца, иштта ламаз дан, марха даста, иштта хан, иштта хатта гӀертара тхо иза важа аьлча. Вукхо ара а ваьлла, нохчий ду шу, ду шу. Ой, чӀогӀа дика даьккхина шу, чӀогӀа хаза а хета, нохчий дукха а бийша шена, аьлла цо. Ну, цхьа хӀума ду сан шуьга ала, молла хилла иза, хьалха хилла волу молла. 50 шо хьалха аьлла, 55 шо хьалха дин дӀадаьлла, Дела кхин вац, аьлла цо. Совет Ӏедало запретить дина дуй аьлла. ДӀадаьлла и, всё, кхин дац аьлла. ТӀаккха лелаш, шаьш лелаш дерг, амма дош дац аьлла, дӀабахана вара шуна, цунах бела а бела. Иштта дӀадаккха гӀиртина ду и дин. Так что чу а ваьлла цхьаммо, группа крови йиъ юй, ламаз, хӀун динарг, малх оцу хенахь гӀоттий, хӀара дуй, чкъор иштта дуй бохуш долу, берийн хӀумаш дуй, детский хӀумаш. Шу научный коммунизме шу кхаьччаре, научный атеизме шу кхаьччаре, Советский Союзе, шу аша лелаш ерг детский сад юй хуур дара. Шуна хууш нахана дицделла. Нах уже на другом этапе человечества, вообще ша человечество, цивилизация, развитие кхаьчча. Дин дӀа ца даьлла, дин дӀадер а дац. Зарождение жизни, уход из жизни. Это все вещи, которые по первой молнии, молния юй, тухуш йолу, цу хене кхаччалц бен яц шу атеизм. Я, по крайней случае, эцу тӀам тӀехь первый снаряд юххе охьакхийтталц артиллерии, я кемано кхуьссуш йолу. Цундела и берийн хӀумаш Ӏаддита, шу научный атеизм, шу атеизм, шу аша юьйцуш йолу и бред интересно яц, это смешно. Смешно. Просто шаьш санна неграмотный нахана иштта цхьа хӀумаш дуьйцуш а ца дуьйцу. Цхьацца долу хӀума полезный хуьлу, конечно же, массо а хӀуманна юкъахь полезный хӀума ду. Радикализм, со категорически против, и зло ду радикализм. Потому что ислам, ас исламский университетехь деша, первый тӀом болабалли, дӀавахана цигахь дийшара ас. Тхан Абдулхалим Садулаев вара президент. Вай хилла волу президент вари, иза тхан декан вара. Сан преподаватель вара иза. Тхуна лекцеш юьйшура цо. Абдулхалим Садулаев вари вийна волу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цо олура: «Ислам — это золотая середина», олура цо. Середина юха хила йиш ерг. Радикальный формаш, крайности уьш уьш яц. Нохчий бу шаьш середина, золотой середина юкъе нах. Вай а ду чӀогӀа аккуратно, дикка хьадогӀуш къам ду вай. Цундела и хӀумаш ма дийца. Ма йийца иза, кхечу болу нахана смешно хуьлу шуна аша дуьйцуш, даже опровергать смешно это даже. Доказывать. Вера сама по себе, вера, тешар, иза верить бохург ду. Кхийтий шу, суна Дела вуй хаьа. Суна шен къайленаш гайтина Дала. Шайна лаахь шу теша, шайна ца лаахь шу ма теша. Не просто я верю, я знаю, что он существует, и мне никто не докажет. Сан нана яц соьга доказать далур дуй шуьга цхьаьннига а? Цхьана дуьнен чу ма ваьллий со цхьана агӀор. Сан да вац доказать далур дуй, цхьана дуьнен чу ма ваьлла. Вот иштта хӀума ду аша дуьйцург. Смешно людям, которые точно знают, что и существует Бог, и вы, когда вы такое говорите, это смешно. Небольшие знания в науке делают человека атеистом, большие знания в науке делают человека верующим в Бога. Фрэнсис Бэкон. Совершенно верно. Чуьра, и дуккха вай дуьйцург, кхин хӀума дац. Вайн Фрэнсис Бэкон санна дика ала хуур дац иза, но вай ощущениеш, вай а дац цхьа хӀума ца хууш кху дуьнен чохь дац, кегий дац вай. Короче говоря, Ӏадуьтур вай религи, вай дерг а вай дӀааьлла. Интересно дерг дуй, чу а довлий, оцу канал тӀехь аса йина сайн обращение. Аса хьалха йина яра иза. Хьалха хьехадина йира аса стримаш чохь. Ну, вай мостагӀаш вай аьлларг вониг хьа а догӀий даржадо, а диканиг а ца даржадо, вай ваьш ца даржадо, вай упущение. Са и карах ца долуш, хий дан еш, дӀасаяьржа. А шу тоже хьовса-хьовсий, шайн сак болий, дӀадуьйш шу. Цундела нахана массарна а ца хаьа. А вай мостагӀаша чӀогӀа болх бо. Аса нехан санна чӀогӀа болх бо. Вай гӀалат даьлла аьлла, со а ма ву адам, со а ма ду живое существо. Я могу ошибаться, я могу заблуждаться. ТӀаккха аса цхьа гӀалат деш ала йиш ю, дукха луьйчу стагера гӀалат долу олу. Со даиманна гӀора сарахь санна шуьца охьаховший, кху сарахь дуьйцуш Ӏаш вара. ТӀаккха гӀалат долу, тӀаккха юкъера хададо, даржадо, ой, сийна цӀе еш бу уьш, сийна цӀе. Со велча сан дакъаца тӀом бийр болуш бу. Единственное, аса бохург цхьа хӀума ду. Вай вийна волу 600000 нохчичунах оха дуьнене жоп дегӀан уьш осудить бе боху ас. Чу бохка а ца боху ас уьш, уьш байа а ца боху ас уьш. Просто суна кехатло боху ас. Международное право, со юрист ву, суна хаьа и вай бакъо юй. Ас суна просто вай вийна волу 600000 саг, Путин, Патрушев, Шойгу, Мойгу, Кадыров, Мадыров, и шаберш вай дайнаш бу боху ас уьш. Суна кехатло боху ас, уьш цаьрца дерг оха тхаьш къастийр, ас айса къастийр ду, сан къомо къастийр ду. Суна просто суд яйш боху ас, шу международное право ю боху аша. Ас международное право суна хаьа юй, цо болх бо я хаьа суна, уьш хенахь. И вот я хочу, чтобы он заработал, этот механизм международного права. И он заработает. Заработает. И заработает цо даллалц, я со валлалц, со соцар вац боху ас. И цхьа хӀума ду-кх ас бохург. ТӀаккха цара суна атеист а олу, суна безбожник олу, суна кадыровец олу, ФСБ олу, шадерг олу-кх. И хӀума ас дуьйгӀар бохуш. А и хӀума дегӀа цхьаъ вала веза, истец олу цунах, правовой ситуацияхь, хӀинца хьан велосипед лачкъийнехь, ахьа дӀа а вахана заявление ца делча, и хьан велосипед цхьаммо лохуш яц. Нужен заявитель, истец нужен. Цо дӀа а вахана, сан лачкъийна хӀара, суна хӀара зе хилла аьлла дезаш ву саг. Большому сожалению, вай Ичкери Ӏедал дерг, вай хьалабойла болу нах а байъана вай, дайъана вай, вац хӀинца жоп дегӀа, и ала истец вац висана. Истецаш бу бохуша имитаци еш ю. Бакъал доьхуш дац цара. Шайн иштта моттарш лелош нах а бу. Так вот, я подумал, хӀара моттарш яр шадерг суна ма хаьа, со моттар лело араваьлла воций, со и доьхур долуш ву я. ТӀаккха ас и доьху, и ю-кх сан проблема. Цара суна хӀоттаеш ерг. Цара суна тӀекхуллуш дерг. Суна, соьга дин, со дин дийца хиъна вац. Со учёный ислама вац, 100 лет Коранаш изучать деш, хадисаш Ӏамадеш, кхидерг деш. Со кхин верг вац, со тӀемало вац. Со юрист ву, со правозащитник ву. Я прошу для своего народа справедливости. Права дайте нам, наши права, боху ас. Кху дуьнен чохь и уйгурш бу хьийзеш болу, царел а чӀогӀа правах лишённый къам ду вай. Кхийтий шу? Церел а чӀогӀа правах лишённый нах. Уьш китайцаш хьа а бохуш, вайна тӀехь еш йолу эксперименташ Ӏама а Ӏемаш дӀаоьхуш бу. Они учатся у русских, русский ма ю и Кадырова, и ша йолу, и царна йохкаелла мел лелаш йолу буьйху. Они у них учатся. Иштта ущемлённый къам ду вай, вайна просто ца хаьара, ца дийцча. Аха, хьо дийцча волавелча, вайна цхьа хӀума ца оьшу, вайна халифат оьшу, вай хӀун динарг оьшу бохуша, наха аьшпаш буьтту. Цхьа чмошник шуй, ши маж охьахуьйций, вай тӀемалой прослушивать беш, вай дойуш лелла болу Абдурахманов варий, царна гондахь йийш берш, и санна берш. Цара вайна хӀума ца оьшу боху. Шайн цкъа дин дуьйцу цара, юха шайн ахчанах бохкало уьш, юха, короче, демократаш хуьлу уьш, юха шайн луъург дуьйцу, вай Ӏехадеш бу уьш. Иштта болх беш бу. Окху сан канал тӀехьа, разделе сообщество, собар делаш. ХӀара цхьа видео ю. «Обыкновенный зомби» олуш, «Как работает ложь». Украинский канал тӀера хьаэцна ю иза. 4 миллион просмотр ю цу видео. «Обыкновенный зомби. Как работает ложь. Полная версия». Делан даш, шайна кхета лаахь кху оцу ложу цара вайна тӀехь лелош йолу манипуляцих кхета лаахь. Цу тӀе а доцу кино хьовсийша, цу документальный кино ю, эксперимент ю и хӀоттеш. Наха аьшпаш муха бутт, вай ле муха до. Иза шадерг а дац шуна. Просто шуна просто представление хир ю, как они нами манипулируют и как они нас обманывают. ГӀаьскхи КГБ ю шуна, ФСБ ю шуна лелош ерг. Оцунна тӀе хьовсийша просто. Я хочу, чтобы вы, нохчий дуй, шуна и хаийта лаьа суна. Кхетийта лаьа суна шу хӀуманах. Ткъа ас дуьйцуш дерг, ас цхьаъ дуьйцуш, со сайн кхетамца, сайн цхьа знаниеш, со цхьаъ дуьйцуш ву, ас шу даже цхьа цуьнга кхета а ца кхета, ас хӀун дуьйцу. ХӀун дуьйцу а олий хета. Суна а хетара сайн знани йоцуш, цхьаммо цхьа ца кхеташ волу сайга хӀума дуьйцуш ву, хӀун дуьйцу дийца, хӀун кӀур буьйцу. А хьо кхета волавелча хаьа хьуна. Знаниеш, истина, иза бесконечный поиск истины ю кху дуьнен чохь. Ложь тотальный ю вайна гӀаьскхаша еш ерг. И вай самый, самый сетти нисделла ду царна. Уггар чӀогӀа дуьхьал вийнарш ду, уггар кху дуьнен чохь царна бӀаьрг хьадаккха ца дезарш ду, уггар чӀогӀа вайна тӀехь эксперимент хӀоттеш бу. Вай къарлур дац-кх царна. Цундела оцу видео хьовсийша шайна. ХӀума кхета лаахь. Название фильма: «Обыкновенные зомби. Как работает ложь». Сан окху канал тӀехь, YouTube канал тӀехь, реалити ю шуна сан канал. Просто чу а довлий, хьовсийша. Цу чу а довлий. Цу тӀехь ю шуна сообщество чу, а ссылка ю шуна просто перепостин. Как работает пропаганда, пропаганда, связи. Обязательно просмотрите. Просмотрите, посмотрите, дара сан яхилла дийш дерг. Как обычно, севел язин, просмотрите ду шуна. Иштта хӀума ду шуна. Так, давайте шу комментареш юьйшур вай. Вежарий, йижарий. Мы должны разобраться. Нохчий юха а боху, со тешаш ву вай нохчий къомах. Силу, мудрость нохчий къомах. Да, вай необразованный нисделла, тӀемаш бина вай, вайна тӀехь болх бина. Ну, со тешаш ву, нохчий къам ма Ӏу вийш дац, жа Ӏу вийш дац, я бежа Ӏу вийш дац нохчий къам. Нохчий къам ма лидер вийш ю, вожак вийш ю нохчий къам. Потому что вай уьстагӀий дац, вай берзалой ю. Каждый чеченец генерал, каждый чеченец герой, Джохарс нийса аьлла дара. Цундела сан задача шуна и довзийта ду. Сайн кхетамехь суна хьагуш болу некъ, сан некъ а бац, Джохарин некъ бу иза, вай къоман некъ бу иза. Уггар хьекъал долу наха оформить бина, юридически оформить бина 90-й годехь, 91-й годехь вайна хьабелла некъ бу иза. Сан задача шуна и довзийта ду. ТӀаккха ваьшша вайна юкъехьа вожак хоржур ву. Вожак ву, хӀара хьо ву-кх тхан вожак, давай, представляй нас аьлла. Ну вайна и некъ бовза беза. Вайна тӀехь еш манипуляцеш ю, вай ледеш ду, вай Ӏехадеш ду, вайна аьшпаш буьттуш бу, хаза хабарш дуьйцуш. Страшно чӀогӀа аьшпаш бутт вайна. Дин дуьйцуш, цу дин тӀехь ледеш ду вай. Цу динца ледеш ду вай, ма ледайта, ма Ӏехадайта вай. Цундела лаьа суна, сайна хуург шуна хаийта лаьа суна. Шу кхийтийта лаьа суна. Ас и дийца волавелча, хӀара шена цхьаъ оьшу олий, цхьа настороженно хӀуьтту. Вац со. Суна оьшург вай къам окху боцушкара арадалар ду-кх. И всё. Вайна тӀехь еш йолу гӀаьскхи эксперимент шуьйта цунна кӀелара дӀадовла, церан буьйнара инструмент хилар дӀадовлар ду-кх вай. И всё. Вай дӀадовлуш а ду, арадовлуш а ду. Дойр а ду, Дала мукъалахь. Дог тешна ду. Потому что я верю в вас. Нохчий, я в вас верю. Валлахи, со шух тешаш вацара. Вай къомах тешаш вацара, сайн шадерг кху карти тӀе а хӀоттина, кху шун хьалха Ӏаш хир ма вацара со. Валлахи, биллахи вацара-кх. Я верю в мудрость, я верю в силу чеченского народа. Валлахи, биллахи верю-кх. Кхул халхаван хенахь хилла вай, и выкарабкались. ХӀинца-м шаьш-шаьш дӀанислуш ду хӀара. Просто вай ле ма дайта. Вай амбицеш юха яха, хьан яц и знанеш, ма яха хьайн амбицеш хьалха. Ма де доказывать, просто хьайн амбицеш царна бердах ма ву, хьо ма ву, къам ма диг. Ӏа тӀе. Хьуна лаарх ца тоьа. Хьо кхета веза, книгаш еша, цхьа 10 шо книгаш яйа, йоьша, дайа. ТӀаккха Ӏамийр бу ахь нах, тӀаккха кхетийр бу ахь. Сиха ма ло. Амбицеш цхьацца болчеран чӀогӀа хуьлу вай. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум салам. Так, Аслан не способен. Так, ещё раз. Хьо бусалба вац ма ца боху ас, демократ ма хуьлу бусалба. Хаьа суна, Усман, хаьа суна, ас ца боху ахь суна бохург. Просто ас бусалба а ву, демократ а вац, сайгара тӀетуьйхира ас. Хаьа суна. Мечети не главное. Главное, что у тебя в душе. Молиться нужно, можно и на улице. Совершенно верно. Мечеть хьалай вай. Озийш вай ночи чу, 1400. Мечеть и спортзал, ши юкъ цаьрниг. Шайн Делан даший, ойла просто, цу хӀуманна. Кхин хӀумма ца оьшу шуна. Кадыровс деш ду иза. Дац, КГБ-ну деш ду, ФСБ-ну деш ду, Российну деш ду иза. Цхьа хӀума я пехота Путина бохуш Ӏаш ма ву, я пехота Путина бохуш Ӏаш ву Кадыров. ТӀаккха цо деш ма дац иза. Цунна ца лиъча дойтар дац цхьа хӀума. ГӀаьскхаш деш дуй? ГӀаьскхаш вайна дуьхьа цхьа хӀума дийр дуй? Валлахи, биллахи дийр дац. Валлахи, биллахи дийр дац. Вайна гӀамаха дийр доций, бомбанаш-м тухур ю цара, вай зударшан, берашан, роддомашаний, базаршаний, вай дай а дойуш, вай внутреннеш органаш духкхар-м ду цара вай. И-м хаьа вайна, пытать дийр ду, яккхий хенаш юхуш чу а дуьхкхар ду. И-м хаьа вайна. А хӀунда деш ду? Давайте задумаемся. Потому что религия — это духовность, это наша сила. Цуьнца вай контроль еш бу уьш. А мозг дӀалоцуш бу уьш вай. А спортзалы и полигон ю-кх, Нохчийчохь йинарг полигон ю-кх, русский институт спецназа, российский, русский спецназа институт бохуш, цӀе а тиллина, шайн цхьа, база террористов ю-кх цара йинарг. Цига Ӏамош бу-кх уьш нах, ерстух. Всё, мозг твой подчиняется, стрелять ты умеешь. Всё, хьо готовый раб ву-кх, раб, воин. Всё, воином свободный саг ву, раб, солдат. Представить, да, иш? Казакиш, сословие казаков, боккъал болу казакиш, къам хилла, къам хилла, уьш байъина цара, уьш дуьхьал летта. Биснарш ассимилировать бина, споить бина, кхиъ дина, важа дина, тӀаккха церан дисина йолу оцу казакаша леташ хилла уьш. Царна служить дина цара, вайна дуьхьал лийтина уьш. Но, ну, шайн тӀемало хилла кхуьш, хӀинца украинцаш ма бу, уьш украинцаш хилла всегда тӀемало, цара уьш а бу казакиш. Так вот, и нах, цара уничтожить бина по факту казачество, как нацию, как. Царех сословие нах цара. Салти вуй, 25 шарахь служить дина. Цунна раб ву иза. ХӀора дворехь, хӀора дом чуьра, хӀора туьнталгийра, 15 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, цаьррина служить дан цхьаъ дӀавала везаш хилла, цхьаберш саг. ХӀора туьнталг, хӀора дом чуьра. ТӀаккха 25 шарахь цо служить динчул тӀаьхьа, хӀинца 15 шо, 18 шо кхаьчча, дӀавелча, 25 шарахь служить дича, 41 шо кхаьчча, 45 шо кхаьчча, служить дина волуш хилла иза. ТӀаккха раб ма ву иза, грамота луш хилла цунна, вольный грамота луш, маьрша воккхуш хилла. ТӀаккха латта кусок луш а хилла цунна. Цунах казак олуш хилла. ТӀом бан хаьа цунна, уьш казакаш тӀемалой ма хилла хӀинца вай нохчий санна. ТӀаккха кхоша а казакеша, цхьана дийнахь масийтта миллион вийна, 1 миллион вийна, 2 миллион вийна хьуна цаьрга казакаш, байина шуна цаьрга уьш. Кхин истори ю иза. Царех казакиш олуш хилла. Цуьнга, в конце концов, казаки нация, казаки нация дӀа а яьккхина. Цара шайн рабаш, военный рабаш, царех йина иза. Вот иш бе, и деш бу иш нохчашах. Нохчий байа а бойуш, кхача а беш, къар а беш, эца а оьцуш, кхийра а беш, шайга кхийрлуш верг, эцалуш верг, вийлуш верг, чувуллуш верг. Царех еш новый казачий сословие на службе империи. Вот и всё. А для этого нужно занять ваш мозг ложным исламом, который они нам навязывают. И арабские страны, и Саудовские Аравии, хӀинца антитеррор, сари важи аьлла, дуьйцу вай, аса боху иза, бред ю юьйцург. Но факт есть факт. Цу арабский странашкара, цигара уьш чӀогӀа гӀаьскхаш Советский Союз йолуш дуьйна, друзьяш доттагӀий хилла бу. Ша берша а цу арабский странашкахь, Саддам Хусейн тӀера, Каддафи тӀера, массарна тӀера дӀаволавелла. ХӀинца волу мила вара, Сирияхь верг, Башар Асад, и ша ерша церан дайша, дедайша, и ша ерша коммунистчан Советский Союз. Уггар боьха безбожникаш накъостий хилла бу уьш. Советскийчеран накъостий хилла бу уьш. ХӀинца а бу. ХӀинца а цара шайн герз делча, кхин елча царна луъург деш, царна хьалха лелаш. Цундела динца а вай ле ма дайта. И вот они таким образом вай мозг занимать еш вот этим бредом, который они нам навязывают. Они нас готовят делать из вай салти. Просто безмозглые убийцы. Уьш еш ю-кх цара. Уьш ма яйта боху-кх вай. Уьш ма яйта боху. Иштта хӀума ду. Так, поехали дальше. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Бамучари, марша вогӀийла. Для юриста-правозащитника ты слишком агрессивный, приятель. Нохчий дальнобой. Со агрессивный вац. Со шуьца хьакъ, хьуьца лично хьакъ ма-дарра хьуьца къамел деш ву со. Шу чу а довлий, дӀа а лойчӀан, ас хӀун леладо ца хаьа шуна, со хӀун некъ вуш ву ца хаьа шуна, чу а довлий, умничать до аша. Умничать до аша. Со сайн правозащитник болх бийр бара, сан оккупаци яцаре, сан цӀера гергара нах дӀабуьгуш бацаре, нах кхузахь депортировать беш аьрра кхуьйсуш бацаре. ТӀаккха со нохчи ву. Со сайн къоман сагатдеш ву. Сан бала бу кху хӀуманна. Кхетий? Шаьш гӀо да, гӀо де, ца да, умничать ца деш, Ӏад ийша шаьш долчохь. Кхетий шу? Хаза къамелаш ца дезаш суна шуьгара. Хьесторш ца дезаш шуна. Иза ю шун способ манипуляции. Иза ца езаш шуна суна. Суна цхьа хӀума ца уьш. Суна вай вийна волу 300 тысячах суд дан еза. Вай маьрша а долу, вай мохк мукъа а баьлла, вай пачхьалкх, вай нохчий, гӀаьскхаш цхьанна а агӀо связанный доцуш долу, вай нохчий Ӏедал дӀахӀоттийта лаьа суна. Всё. Асан, назови одного атеиста, бо нохчо, которого ты знаешь. Видишь ты разницу между иудеями, буддистами, христианами и мусульманами? И почему ты отказываешь нохчашна в деле и обобщаешь его с Аллахом? Анархист. А нагахь иштта подмена понятия ю ахь. ХӀинца данный момент, надеюсь, неумышленно хьо подмена понятия еш ву. Конечно же, я вижу разницу между всеми этими религиями. Даже исходя из того, что у всех этих религий свои книги. Книгаш хьа ма йиллинехь доказательства шу уьш разных хилар. Очень простой вопрос. Дика вопрос ло а обычно, но чӀогӀа простой вопрос ду а деле. ШолгӀа дега нохчи атеист вийца бо. Нохчи атеиста, хьо аца антитеррор чат чу ма валле, хьуна цу чохь шорта кхетар бу. А цара дуьйцуш долу къамел Делах теший, хӀара теший боху. Дела нохчи матталахь ду божество. Аллаха Ӏарбу матталахь ду божество. ТӀаккха шаьш Делах теша тхо цхьа нохчий цхьа дин ду тхой бохуш долу наха, может быть, суна шун санна и нохчий дин ца дойзуш хир ду, аша дуьйцуш долу шу нохчий дин. Ну, аша цхьана агӀо цхьа хӀора динний шен цхьа ритуалаш хуьлу, шен цхьа процессаш хуьлу цу хӀуманна, дац, цхьа разный болх ма буй и динний, хӀинца керстаний шен ду, иудеи шен ду, бусалби шен ду. ТӀаккха и шу ца хеза суна. Аша просто прикрываться до, Дела бохуш, тхан нохчий хьалха цхьа язычникаш нохчий болуш хенахь. Хилла нохчий язычникаш. ХӀинца а шу хилча, я вам в этом не отказываю. Пожалуйста. Со вол бусалба саг шуьга хила бохуш вац со. Шу полный бакъо ю и хила. Соьга ма багӀий шайн дин тӀе верза. Нохчий къомий ма багӀий шайн дин тӀе верза. Просто иза аша бакъ харц дерг дуьйцу, аьшпаш буьту аьлла, ма-дарра аьлча, аьшпаш буьту аьлла хета суна. Аша, когда вы говорите, что тхо Делах тешаш ду, Аллахах тешаш ду, Делах тешаш ду бохуш. Потому что цхьа процедура ма ю хӀора динний. И процедура суна шу ю яц ца хаьа, шуна аша и юьйцуш а ца хеза суна. Значит, и шу яц. Яций, тӀаккха аша просто прикрываться до, шаьш атеист ду ца алийта. Шу конкретно реза дац. Это ваше право, пожалуйста. Хилийша шайн атеисташ хила, агностикаш хила, каратисташ хила, шайн луъаш хила. Тхо Ӏаддитийша. Тхан пайхамар разбойник ву ма багӀийша. Оха признавать веш ву-кх. Сан дас во иза, сан дедас вина иза, сан нанас, тхан варий дас, тхо о вина-кх и пайхамар тхан признавать. Делера салам хуьлда цунна. Аса а во-кх иза. Со теша-кх цунах, вера моя, я в это верю. И никто из вас не может заставить меня от этого отказаться. Но вай искренне мел ву, насколько вай, массарна угроза ю, шуна иштта чӀогӀа а яц шуна угроза. Шуна нохчаша шуна хӀума дийр дац шуна. Вала мега цхьа сумасшедший, Дала ма волийтийла иза. Но вообще иштта нохчий чӀогӀа терпимый нах бу шуна. Просто открыто дийцийша тӀаккха. Шаьш хӀара ду, важа ду, шаьш даже пайхамаран багӀа, открыто багӀийша иза. Голос хийцина, юьхь ца гойтуш, иза а ца бохуш. Аччале де шаьш деш дерг. Шу призывать деш, шу провоцировать деш вац шуна со. Просто я хочу показать разницу. Цхьаццаберш чубойлинарш ма цхьа оле ара боху ас уьш. Ну, суна ала дан ма дац шу, со открыто. Массо а агӀор угроза а йолуш шу, свидетельш ду кху чохь. Гергал нах дӀабуьгуш, угрозаш еш, кхерамаш туьйсуш, хӀара деш, важа деш, хууш дерш, цхьаццаберг хӀуьттаренна ца теша аьлла, мерша а хир бу шух. Но факт есть факт. Я прямо это делаю. А соьга боху тахана комментарий тӀе яздинчо, ФСБ-ла опасный бу Абдуллакар. Франция учители, безоружный учители корта баьккхина Абдуллака уггар боьха террористический организацияла опасный ву боху, 80 шо кхаьчча волу и Абдуллак. 80 шо кхаьчча волу Абдуллака цхьа учитель вийна безоружный. Герз долчун тӀе а ца кхойдана иза. Герз доцуш волу безоружный цхьа ботаник вийна цо. Цу меттехь и вийна. А ФСБ, ну, къаьмнаш, народы истреблять дина, КГБ, ну. ТӀаккха угроза хьанна ю, шуна ю я суна ю, ФСБ юьйцуш Ӏаш волу? Цара еш йолу преступленеш вай къоман дуьхьал юьйцуш волу. Цундела дӀабоху ас шуьга. Ас шуьга гучудовла ца боху. Просто и бред Ӏадита боху ас. Публично сфере а довлий шаьш дуьйцуш хилча. Аша цхьаъ олу, шуна юкъехь, до первых, хьо, например, искренне хуьлура. Например, хьо цхьаьнца связанный вац. Хьо цӀена хьайн взгляд йолуш саг ву. Это твоё право. Ну, шу гулделча цу тобанна юкъахь муьлш бу ца хууш болу нах бу-кх. Чу а баьккхина, хӀара юьйцуш, важа юьйцуш, шу санна цхьа взгляд йолуш. Шуна хаьа уьш вообще нохчий бу бац, бусалба бу бац, ФСБ бу бац, ГРУ бу бац, шуна хаьа? Жоп лой аша царех? Ца ло. ТӀаккха шаьш открыто а хила, ответственность бохург ду иза. Берите ответственность на себя, если вы разводите эту фитну, это зло. Или же перестаньте это делать. Я атеист аьлла, шайн заявить дай, дагӀийша, я агностик, я агностик аьлла, дагӀийша, валлахӀи, ца боху ас шуьга. ВаллахӀи, шу бакъо ма ю иза. ВаллахӀи, шун тӀекхойдан цхьа Абдуллахка шун цо хӀума дахь, со первый Абдуллахка обвинять веш верг хир ма ву шуна. Потому что цуьнан бакъо яц, шу взглядаш ю уьш. Но вы тоже знаете, что тхо а ду тхайн взглядаш йолуш. Цхьаммо яздина соьга, ты хӀунда изменил взгляды? ВаллахӀи, не изменил. Всегда со бусалба ву бохуш Ӏийна-кх со. Окху сан канале волавелча дуьйна да, явилась истина и сгинула ложь. Аса яздинарг Къуръан чуьра дешнаш ду-кх уьш. ТӀаккха со бусалба вац со, ас Къуръан тӀера дешнаш язъяр. Цу Къуръанах теша со, со бусалба вац. Что я изменил? Где я поменял взгляды? Аша бохучун тӀе ца тайра-кх со. Оццул аша тӀетаьӀа гӀиртарх, со хьалхаваккха гӀертарх. Ас мел юьйцург нарративаш ю аша юьйцурш цу чохь. Аша дуьйцурш, хьо ца вуьйцу ас, дукха берш, цу чохь къамелаш деш берш буьйцу ас. Суна боху, по-дружески ву. По-дружески, ас придумать дина дош ду, хӀинца суна бохуш ду иза. Подхалопный ца олуш дика Ӏаш ву, иза ас придумать дина ду шуна. Цунах ма дийцийша, шайн Делан дашна, е нах, сан шуьца дов дацара, сан ФСБ-ций, гӀаьскхашций дара и дов. Ма вийцийша со, Ӏад витийша, дин ма дийца, шаьш дийца, юха тӀаккха а боху ас шайна, ла, дийца. Со запретить дан шу йиш яц, свобода слова ю вай. Просто открыто дийцийша, ма гулъейша шайна, муьлш бу ца хууш йолу цхьа агентурный сеть ма гулъе, шаьш цӀена далахь. Ма леладейша и хӀумаш. А если шаьш леладеш дуй иза, хаалаш, аша дешниг цхьа а открытый яц шуна. Аша цецвоккхуш цхьа а да вац шуна. Аша ешиг революция яц шуна. Цхьа миллиард, а миллиард саг ву шуна кху дуьнен чохь вехаш, бусалба а болуш. Цхьа миллиард, а миллиард. ХӀора дийнахь леш бу шуна и бусалба нах. ХӀора дийнахь дуьнен чу бовлуш бу шуна уьш. Эзар, 1000, 5000 шо герга хьабохуш бу шуна и бусалба нах. Тхо тхайн дин тӀехь лийр ду шуна. Тхо хийцалур дац шуна. Америкин лаарий, Россин лаарий, коммунисташна лаарий, шун лаарий, дац. Тхуна магийна ю иза, международный правоно. Не только вай бусалба дин, керст динна, иудей динна, массеран дин магийна ду иза. ДӀадаккхалуш дац дин, кху дуьнен чохь коммунисташ санна пробовать дина, цхьа а вацара. У них ничего не получилось. Иштта аьлла дӀаелира коммунизм. А бусалба дин дисар, бусалба нах бисар. Ладно. Поехали дальше, дю. Хала ма хеталаш ас аьлча дац, ас цхьацца хӀума аьлча. Салам, маршалла. Хьоьга а маршалла. Так. Бедуинаш лиъча лийр вуй хьо, хӀун дин ду? Кефир 100%. Дела де, ма хьекъал ду хьан. Ма хьекъал ду хьан. Точнее, котаме цӀогдала ду хьан хьекъал. Кхин и ду-кх сан хьуна жоп. Бедуин дер ву хьо. Хьайла воккхий воцуш. Ладно, хӀун чу а юьйш вай шу комментарийш. Вай мозг юкъа массарна йиш ерг. Ю дера, управлять нами хотя. Так. Чтобы создать государство, нужно воевать. Через интернет не получится. Я это не тебе, а всем. Чтобы создать государство, нужно воевать, бо Schutzstaffel. Через интернет не получится. Ну, Schutzstaffel, воевать слишком тоже простой хӀума ду, бо. Для того, чтобы вай тӀом бан хӀуманах кхета, вай цкъа цхьа гӀарчӀ а цхьа некъа тӀехь латта дийш ду вай. Вай жёсткий позиция хила йиш ю. Кхетий? Понятие хила йиш ю, вай мича доьлхуш ду. Вай кхетам хила безаш бу. Хьалхаваьлла волу цхьа лидер ас аьлла вийча хенахь юха а уьстагӀий санна даржа а даьржина хӀума хир ду доцуш, вай массарна а кхета дийш ду цкъа. Вай бина тӀом, вай кхин тӀом бан безаш бац. Вай хӀинца дипломатическим, правовым путём хьабаккха безаш бу вай мохк. Да, ницкъ беза вайна, да, арми еза вайна, да, полици еза вайна, спецслужбаш еза вайна. Обязательно уьш ца хилча йиш яц. Но и шадерг а хилла, вай цкъа юридически, правовой бух хила беза. Цундела вай цкъа ООН-о, в первую очередь Американо признать дан дийш ду. Как субъект международного права, как государство. Оццул тӀаьхьа дийр ду вай, дуьйцурш. Кхидерг а это бред, это огонь идти. Цхьа а кхин тӀом вай бийр бац. Цхьа а тӀом бийр, дуьнено цкъа признать дан деза вай. Иштта хӀума ду шуна. ООН международный мафия яц. Яц, международный мафия яц. Дуккха несправедливо хӀумаш ду, мафия ду, по-простому ду, шадерг упрощаешь. Дуккха гӀалат ду ООН. Несправедливый ду хӀара, нах, хӀара дуьне, чӀогӀа несправедливый ду. Но хӀара цхьа правилаш йолуш ду хӀара. При всём при том, что несправедливый, о дуьнен чохь правилаш. И правилаш дукха бӀешерашкахь адамо вырабатывать дина уьш. И ООН ши, и разные международные институции, и уголовные суды ши, и ша долу хӀума цхьана хӀуманна тӀе дагӀерташ, адамо, человечествоно хьабиъна некъ бу хӀара. ТӀаккха и хьо цу хӀуманах кхеташ ца хилча, хьуна ша берш дӀаяккха, да, кафирш ю, непонятно олу. А когда ты понимаешь, что есть что, ты начинаешь хьайн меттигех хьожа хьо по правилам, эцца а, кхуза а хьожа, хьуна хаьа иза. Кхетий шу? И ду шадерг а. А просто так охьахиъна, там, ши класс образования йолуш саг ву, да, мафия яра иза, там, хӀара дара иза, хьо ца вуй цунах, может, хьан кхо класс ю. Но неважно. Просто боху, вай гӀаьсхи куьйга кӀелара арадовла гӀерташ ма дуй вай. ТӀаккха вай арадовла гӀерташ далахь, нам нужно в этом плане работать головой. ТӀаккха тӀом бан а безар бу. ТӀаккха арми а езар ю, тӀаккха полици а езар ю, тӀаккха спецслужбаш езар ю. Но сперва бумага дуй, вперёд, сперва бумага. Критик шу ваде. В отличие от тебя бохуш, цхьанна дурак бохуш ву. А оскорбление шу ешшаг. Хьо чу веанчул тӀаьхьа дукха кӀур буьйцуш ву. Цундела хьо вай садаӀа ву. Оскорбленеш мегаш яц кхуза. В отличие от тебя бохуш, нахала умный ма хета. Иштта хӀума ду. Ткъа Аслан, Францехь корта баьккхина волу французо ма ца дийцина антитероро цуьнан чохь болчара дуьйцург. Де, цо вообще дина хӀума ма дацаре. Иза вообще цхьа гайтам боху цо. Вообще хӀара цигахь хилла а вац, и корта баьккхинарг вуй. И цига хилла а вац. Цхьаммо цо карикатураш шен классехь, шен учительша, бусалба берашка арадовла шайна интересно дацахь, шаьш оскорбить ца дийр далахь, арадовла аьлла. Предупредить дина иштта дина, хӀун ю, циган вообще бред яра собачий. Конечно, гӀаьскхаша дайтина дара иза. Кадыровара, Делимхановара, ша йолу оцу провокаторш, уьш дуьйцуш дага ма догӀий шуна массарна а. О, пайхамарин и ма дина, хӀара ма дина, дита ма дита, хӀара де, важа де бохуш къамелаш деш. Накручивать веш вари, он плотно в обработке находился. И цара бохуш дерг Кадыровара, Мудыровара, и бохург дарий, иза цунна дуьйцуш хиллийра цара. Они его подготавливали, цунна юххехь вербовщикаш хилла, и кечвеш. Цуьнан хье дӀагӀуш ду, эца интернет чохь иштта молодой пацан, Ӏехавеш. ӀехавинӀа 100%. Вербанули его, он легко внушаемый был. Они внушили ему. Ша болх бара цара беш берг. Кхин а дийр а дара цара, кхин а дан гӀерташ бара уьш. Вай дуккха а хӀинца и Абдурахманов вуй, Халитов вий, Абдурахманов вий, и религиозный блогерш буй хьабаьккхина бу. Уьш бу шуна уьш. Они соучастники всего этого. Уьш вай кхузара аьлла, иза кху Европе Ӏаш болу нах дац. Цхьа чӀогӀа цаьрга ладугӀуш хӀума дуьйцу. Шу ша верг а, вай ша верг а кхузара араваккха гӀерташ къахьоьгуш бара шуна уьш. Цу Абдаллахко баьккхина корта, юха хьал кхузахь Германехь цхьа теракт йира, суьйли вара йинарг, Татарстан, Башкортостанера. ГӀаьскхи Deutsche Welle на русском языке, Ост-Вест бохуш долу канал дара иза. Цара элира, чеченского происхождения. Массанхьа чечен, чечен интернет чохь дис ма дуьсий, чу детташ дара и хӀумаш. Юха Елена Кнор элира кхуза Германехь, пайхамарна луьйш, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар педофил ву, я кхара антитеррор дуьйцуш дуьйцуш, ара яьлла цхьаъ яра. Цунна юха корта баккха беза, мотт баккха беза, ши бӀаьрг баккха беза аьлла нах бойлара. И шадерг а со гина ву, массо а хӀуманна реагировать дина ву со. Ост-Вестиг дӀадаккхийтар вай иза, цара дийцинарг, и суьйли нохчи ву боху. Шайга яздира вай, журналисташ, ассоциация журналистов яздира вай. И Ост-Весто иштта харцо юьйцу. Елена Кнорра сацира вай, Елена Кноррица судиться дира вай. ХӀинца а дира судиться, цу хенахь сразу же сацира вай. ДӀа а кхайкхадеш. Иштта дуккха хӀумаш дара цигахь гулдеш. Они много-много работы проводили. Вайга сацалуш дерг вай реагировать деш. Со воцург а кхин а бара нах, массарна а Дела реза хуьлда шуна, кто реагировал. Вай гулла а дина, ара кхийса гӀерташ дара шуна. Вай кхуза Европера, вай кеманашкахь вай ара кхуьйсуш дара шуна. Вай митингаш еш, вай кхайкхамаш беш дуьйцучу хенахь. ЛагӀелара-кх и ситуация. Не смогли они нас. ХӀинца шаьш демократаш хилла. И дуьйцуш болу, и блогерш, и Абдурахмановш вежарий бу шуна. И Халитовар бу шуна. Халитов ваша уггара чӀогӀа, короче, нод бохуш, уггар боьха Путине нахана юкъахь ву шуна цхьаъ, Халитов и ваша. Халитов ваша ву шуна охьахиъна религиозный и болтовняш еш Ӏаш. Уьш гӀаьскхаш связанный бу шуна. Ца хила йиш яц шуна. ХӀинца шаберш буьйла а белла, Джамбетов рекламировать веш бу шуна уьш. Джамбетов рекламировать веш бу шуна. Джамбетовех фигура еш бу шуна, цуьнца къамелаш деш, цхьа луьйш санна кепаш хӀиттеш. Информационный повестка создавать деш. Ма ледайта нохчий, ма кхиссийта вай цӀарах. Ма Ӏехадайта вай. Ма Ӏехадайта. Ва алейкум ассалам, юзер, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Так, ООН будем иметь свой голос, а для этого нам надо, чтобы американцы лоббировали наши интересы. Да, Аслан, когда в нашем городе была перестрелка между армянами и ингушом, то до сих пор говорят про чеченцев. Там были замешаны наркотики. Да, Асланбек, и знаешь, Германия хилла и случаяш. Юха Германия курдаш царна яра цхьа разборкаш. ДагадогӀий шуна? И разборкаш курдаш хӀунда яра ас дуьйцу шуна. Цу хенахь американцаш курдашна поддержка еш бара. ТӀаккха Кобанехьа гулла а бина нохчий, на смерть бахийтара Ӏарбош. Сирия болу Кобан яра цигахь город. На смерть бахийтара, просто под американскую артиллерию, авиацию курдаш контролировать еш йолу территори тӀе курдашна чу хаьхкара. Цигахь мел вийна, даг ца догӀу суна, 100 вийна, 200 вийна, нохчий вийна бохуш дуьйцура. Курдаш. Цу хенахь курдашна дуьхьа кхуза Германия движение йира. Так вот, оцу курдашна юкъе и движение кегеш организатор хилла волу цхьаъ шиъ вай суна, церан цӀа мел верг гӀаскхаш связанный ву-кх. Ӏедал балахь бу, Ӏедал ду бохуш долу, оцу Ӏедал юкъехь бу-кх. Представить дай аш? Кхечанхьа хилар шуна, Данехь хилар шуна, иштта случаеш, кхечанхьа хилар шуна. Да, нахам искренне шайца, цхьа хӀуманна ара а бовлий, цхьа хӀума нисдан боьлху. А по факту еш провокаци яра иш. Курдашна дуьхьал еш, криминогенный обстановка еш, американ хьовсийша, курдаш американцийн союзникаш бу, а хӀорш Германия курдашна нападкаш еш бу бохуш. Иза дара лелаш. ХӀинца а юьйцу случай. Ю, Дижонехь, Францехь хилларг, тоже наркотикаш йолуш. Абсолютно бехк боцуш болу нах сразу орцах бовлу, вай нохчий иштта ма дуй, цхьа хӀума оьшург сразу дӀахӀуьтту вай. А раз олу хьо кӀел кхусса. Хьо кӀел а кхуссий, хьо берда вогӀийта. Иштта вай использовать деш ду, э, нах, э, Ма дайта боху вай, кхин хӀума ца боху. Кхин цхьа хӀума ца боху. Кому надо верить, уже не знаем. Саад, верь себе. Ва алейкум ассалам. Верь себе, своему сердцу. Ма теша, ма биттийта шайна аьшпаш, ма Ӏедайта шаьш. Кхин цхьа хӀума ца боху. И ша дерг а дуьйцуш Ӏаш, просто так Ӏаш ма вац и со. ЛадогӀа цхьа жимма, ойла е. Слушайте Реалити и Голос Америки олуш цхьа хӀума ду-кх. Смотрите канал Реалити и Голос Америки. Этот ингуш тоже был связан с русскими. Ну, это стоило ожидать. Стоило ожидать, абсолютно это стоило ожидать. Ну, кхин цхьа цецваьлла хӀума дац, хьовсийша, вай нохчий ду бохуш долу, хӀинца блогерш бу-кх вайн, информационные лидеры общественного мнения, и мнение вай дӀакхайкхеш, цхьа хӀума дуьйцуш берш, цу а довла, оцу хӀун боху ладугӀу вай. Абдурахманова бу, уже там пятна ставить негде, аьшпаш буьйцуш, вай Ӏехабеш, аьшпаш, на аьшпаш гучубуьйлуш, коьртахь жӀов йича ла ца леш, шрам ца беш, юьхь тӀехь хӀума ца дуьсуш бу. Дукха хӀумаш ду цигахь. Вай прослушкаш еш, вай тӀемалошна, вай тӀемалой хӀаллакбайтам боьха преступникаш бу. Вай царна хӀума ца олу-кх вай, ткъа вай маца кхета дагахь ду? Маца кхета дагахь ду вай? Аслан, а щас как вступить в ичкерийское сопротивление? Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, Берил. Ичкерийский сопротивление, со ца хаьа, хӀун боху. Сопротивление ю-кх, информационно бен вай карахь кхин хӀума дац, информационно бан беза болх. Информационно это 70% успеха. Шу информационно яций, вай информационно яций, вай 90% победы йоккхий, вай эшна ду шуна. Эша а дийр ду шуна информаци цаьрга а ялахь. Информаци ю самый главный наг. Вай Ӏеха ца дайтар ду. Ас боху шу, ас видео хьовсийша, сан канал тӀехь ю шуна, в разделе сообщество. В разделе сообщество. ЧӀогӀа важно ду шуна цуьнга хьажа. Кхетий шу? Обыкновенный зомби. Как работает ложь. 8 шо хьалха яьккхина ю шуна иза, гайтина ю шуна, 4 миллион просмотр ю шуна цу видео. Дика внимательно ладогӀийша, как они нами манипулируют. Юха шайна ойла елаш, шайна тӀехь муха йо и манипуляция. Массара а деш дерг, особенно вай нохчий ду и стадный инстинкт. Цхьаммо деш дерг, о, да, да, олий, поддержать до вайна. ХӀоранна шен яхийла деза. Шаьш вай иштта ду индивидуалисташ, вай ледайта мегар дац. Что мы должны делать, чтобы нас не обманывали? Думать, думать, Каир, думать, думать. Марша вогӀийла, Аслан, Делера салам маршалла. Да, Берил, были попытки. Я давным-давно призывал. Давно-давно призывал. Абдурахмановых призывал, всех призывал. Хьадуьйла, дистхуьлу вай. Шу агентура ю, шу гӀаьзашна тӀе болх беш, ниреш ю, ас дӀабаьхна ду, бохуш Ӏаш ву. Хьадуьйла, шу луъучу агӀор къастадо баьхна. Ца боху. Прямой эфирехь къастадо, луъучу агӀор баьхна. Последний ас цаьрга хӀун боху хаьий шуна? Последний ас цаьрга хӀун боху хаьий шуна? Детектор лжи тӀе хьадуьйла боху ас. Болтать дан, иштта мелкъ санна крутить дан хууш ву. Ас цкъа а шозза лаьцна и на базаре. Он крутит, мелкъ бу иза. Да, шайтӀа ду и самый настоящий, Абдурахманов вуьйцу ас. Ас детектор лжи тӀе ховшийта вай боху. Я оплачу, моя организация правозащитная, Human Rights Center Ичкерия, готова оплатить. Хьадуьйла. Детектор лжи тӀе. В прямом эфире детектор лжи тӀехь проверка йо вай. Цхьаъ бага ваккха ваьхьаш вац уьш. Шаьш ву вац хаийта ваьхьаш вац. Эцу болтать еш цига Ӏаш ю. Шниреш. Делан мостагӀий. Преступникаш бу уьш. Шнир аьлча, кхин аьлча, Сидихович вайга хир ву. Ма-дарра обозначение. Это преступники, которых будет судить чеченский суд. Дала мукъалахь. Дера ду цара деш дерг доккха зе. Конечно, они показали своё лицо, боху шайна ахча дечу. ДӀавала, хьал дуьйцура ас, маца дуьйцу, 19-й год дуьйна да. Уже кхета а кхетта. Иза Халитов ву, кхиберш бу. Надо слушать их ложь и разоблачать. Сан йиш яц цаьрга ладегӀа. ГРУ работает. Совершенно верно. ГРУ ю. Кхуза Европехь болх беш ерг в основном ГРУ ю. Военный, гӀаьскхи военный разведка ю, и ю. И уьш бу болх беш берш. Берил, хорошая идея тов, ас и идея кхайкхи мел дуккха ю хаьий хьуна? Закаевиг боху, мила вара, Билакиевиг боху, Абдурахманов вара, кхетта ю уьш уже вообще там клейма ставить негде. Уьш боьха, короче, лицемерш, подлецеш ю. ГӀаьскхашна тӀе болх беш ю, уьш там долго объяснять не надо. Дукхачу массаьрга а боху, хьан дуьйла, детектор житий хойшан проверка йо вай. Арца дерг хьан дуьйцу, ца боху. В прямом эфире независимая экспертиза йо вай. Давайте, никто не идёт. Потому что шуна хьан мел гуш верг, почти хьан мел гуш верг, ша верг гӀаьскхашна тӀе болх беш ву шуна. И блогерш буй, хьалха гучубийлинарш, хӀинццалц гучубуьйлуш берш, разный хила мега цу юкъе, я всех не знаю. Но ас цӀераш йохуш берш бу шуна. Ас там в Европе можно кому-то доверять? Юзер, ас цхьаьнниг доверять де аьлча, юха сох теша а тешна, со Закаев поддержка еш вара. Закаеви правительстве юкъе саг ву, соьга лично хьан дина къамел ду гӀаьскхашна тӀе болх бе, ахь бийр бу гӀаьскхашна тӀе болх, ахь тхуна тӀе болх бийр бу, бохуш, соьга къамел дина ву. ХӀетта шу, ша Ханкала чоьхьа волуш, миротвой, неӀ а йоьлуш, чоьхьа волуш, ша чӀогӀа къаьхьа декаро, Джеймс Бонд шен кличка а йолуш хилла ву ша, короче, чӀогӀа агент ву ша бохуш, соьга къамел дина ву, Закаеви правительство. ХӀинца а цунна юххе лаьтташ ву митингашкахь. Джамбетова, Закаева, ша берш лаьтташ, хӀинца а цига лаьтташ ву, дӀакхайкхийна хьуна, ша дерг дийцина хьуна. Кутаева иза ву, и ша берш Закаев, и ша берш цхьаъш бу. Цундела со оцунна теший, оцунна доверять дай аьлла, я не знаю. Но ас сай айса йина йолу выбор, ас хӀара ша дегара кегеша, вай президиум правительства ю. Цу юкъа йолуш Алла Дудаева а ю, Аят Идигов ву, Муса Таипов ву. И нах бу суна бойзанаш. Вот. Иштта хӀума ду. Ну, раз не решились на развод, значит, чухают за собой. Чухают не то слово, гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу. Я это уже разложил по полочкам 100 раз. Ба ма бу. Там обидеться дина аьлла ца веза связи, а хӀун дуьйцу суна, а муха эла, оьгӀаз ваха ца веза, ца веза. Потому что вай кхин а ю аргументаш, кхин а ю вай карташ охьадеттар долуш. Как только мы сядем, ну и за стол, ну, богӀар бац уьш. Билакиевех жима надежда яра сан, Билакиев оцарех ву. ХӀинца дуьйна дӀа мы прямо будем говорить. Прямо. Билакиев иза ву, и Джамбетова раскручивать беш бу уьш. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так, ладно, поехали, Диана. Сколько мы уже в эфире? Почти 1,5 часа. Ассаламу алейкум, Бюстики, ва алейкум салам. Да, особо лойлон, взявшись за плуг и оглядывавшись назад, непригоден для Царства Небесного. Нужно книги читать. Я жалею о том, что не читал их, когда был ребёнком. Озарк, хӀинца йийш тӀехь дац сон книгаш-м. Массарна а советовать до шуна. Абдурахман Автархановн книгаш йийшийша. Книгаш йийшийша. От Андропова, Горбачёва цхьаъ ю шуна. Мемуары важа ю шуна. Народоубийство в СССР ю шуна. Масийтта ешна, шайиг ешна ас цуьнан. Почти шайиг, хьан хетарехь шайиг ешна. Сайна хьан карийнарг шайиг ешна. Йийшийша, всё у вас поменяется. И ву шуна нохчи, ву шуна иза профессор, ву шуна иза. О дуьнен тӀехь массара а цитировать, цуьнгара Ӏаьнна бу шуна. Советский Союз хӀун ю хууш. Шадерг «Империя зла» аьлла волу Рональд Рейган, цуьнан книги тӀера хьаэцна ду шуна цо, «Империя зла». «ГУЛАГ народов», «Империя зла». Инзаре чӀогӀа мега мозг хир ву шуна, Абдурахман Автарханов. И цуьнан книгаш йийшийша. Цхьа а тӀехь дац шуна. «Ищите знания до самой смерти» аьлла ду шуна. Валлалц ло йийши шуна знанеш. Бакъдерг ала хьол воккху ахь со. Бакъдерг ала хьал воккху ахь. Бродяга Джон, хӀун аьлла волу, хьан дийцал? Бакъдерг ала олу, чу а вой, селханца чу а ваьлла, цхьаъ дуьйцур ду аьлла, важа дийца соьга. Хьо хӀун дийца волу, хьан дийца, Бродяга Джон? Агенты могут обмануть детектор. Нет, хӀинца очень сложно обмануть. Аслан, прорвёмся, не вопрос. Дала мукъ лахь. Халитов цхьа пекъар ма ву. Вай теша пекъар? Кутаев купается в якутских алмазах. Наш тренер говорил, если кто-то проиграл, что надо читать книги, чтобы голова работала. Чу ваккха иза, Аслан. ХӀун дина аьлла воккху аса? А? ХӀун дина аьлла воккху шу шиъ? Барт а бина чу волу шу шиъ. Алал, хӀун дина аьлла воккху? Харцнаг дуьйцуш. Наггахь чу а бовлий. Цундела, хьан дийцал, хӀун дийца волу? Хьуна Абдул-Маликаш. ХӀунда лаьа аса чу воккхий? Хаьа суна, и ваккха хӀунда боху ахь, хӀун бахьана ду, и чу ваккха бала. Сразу поддержка еш, хьо мила ву, хӀун дийца гӀерташ ду, хьо чу хьан дийцал, чу довла гӀерташ делахь. Чу бовлийта аса, любойнаг чу а волий, Ӏаш ву со, просто аьшпаш бу-кх чу а бовлий. Кху сан канал тӀе а веана, ца аьлча, ала йиш йолуш ма ду хӀинца, новый никаш чу а дойла шу. Что-то попахивает провокацией, дуьйхьа, дац? Наш тренер говорил так. Хьан дийцал тема, какая тема, бакъдерг ала гӀертарг. Хьан чу валал, хьан дийцал, какая тема. ТӀаккха ас олу, аьлла йиш ма ю цуьнан, дуй, бакъдерг олуш хилча. Суна селхана йина провокаци, цхьаммо чу а ваьлла. Жуьгти буьйцур бац ша, Америка юьйцур яц ша, цхьа хӀума дуьйцур дац ша, ФСБ гӀаьскхи буьйцур бу аьлла. Чу а ваьлла, юха шен ФСБ ца юьйцуш, юха жуьгти бийца ву. Бита жуьгти, бита Америки, та гӀаьскхи бийца аьлча, хьуна хӀума ца хаьа. Ша ву два класса образования человек, суна ца объяснять де. Хьан дийцал, хӀун дийца волу? Хьан дийцал, дера вай чу молийтар ву, бакъдерг ала лууш верг. Ну, сан эфир ю, я хочу знать, о чём ты будешь говорить. А то дукха ду шу провокаторш кху чохь даьржина. Хьо ву ца боху ас. ТӀаккха, бродяга, бакъдерг дуьйцур ду аьлла чу чӀагӀо ян йиш йолуш ву. ХӀун дийца волло бакъдерг хьан ала, хӀун дийца волло? Бакъдерг дийца гӀерташ. Тахана наяву даджал гина шина бохуш вара иза. Тахана наяву даджал гина шина боху. Понятно. И бакъдерг хӀоране шен ма дуй, Ричард. Да, да. ХӀоране ду тӀаккха кхара хабаршах со ца теша уже, да. Селхана чу войга, чӀогӀа бусалба сага, ву ша, чӀогӀа шена хӀума ма хаьа хьуна аьлла. Чу вогӀа аьлла. Дуьйцур дац аьлла, дуьйцур дац аьлла. Дош делла, чу ваьлла. Вай 2 минот яьлла. Опять шинаг дийцо. Ма дийца аьлча, йо, ца соц, перебивать веш. Вай хӀун яа динарг бохуш, чу а гӀерташ. Пацан ду ша. А, давай, тӀе таӀийла, тӀе вахийта. Ва алейкум салам, вени видевица, маршо вал. Не опоздал, не опоздал. YouTube чохь вай эфир ю, юьйцуш хьожур ву хьайна ма лиънехь. Короче говоря, хьо хьан аьлла ца волу, бродяга Джо. Цундела хьо вуьтур вай. Так. Теперь уходим мы в Чечню, бохуш. Аш ма лехи. Итак, дела. Кху чохь ограничение ма ю, ша дерг язма ца ло. ХӀунда ца яздо? Дера яздо, хьан хетарехь ма яздо. Хьалаваккха со Германе Ӏаш, со ву Германе Ӏаш. Суна разница яц, со хӀун ала ваьхьар вари хьо, бакъдерг дуьйцуш верг. Чу ваьлла, ву дийца волла бакъдерг. Хьан бакъдерг хӀоранна ший-ший ма ду. Хьан ала, хьан олуш дац а тӀаккха, сен юьйцуш вагӀаш, ю, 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 дац. Хьо игноря вон уже, ты не заслуживаешь доверия, дружок. Слава Украине, Ичкерии, Аллах Акбар, героям слава. Хьо игнори варон, дац. Ю, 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 дац. Ну, хотя бы честно, не врёшь, важ варон селан эш буьйцуш, ша дуьйцур ду бохуш. А, цхьа вела суна. А, шайн провокаци еш дуй шу? Нормально, парни. Старайтесь, старайтесь. Ахча лур ду шуна гӀаскхаша. Луъаг да, суна луъаг ма ца боху вай, хӀун аьлла волу хоттар вай, хатта дийш ма ю со сайн канал тӀехь чу а веана соьга дуьйцуш йолчу, иштта дуьйцуш Ӏаш ма дуй шайн луъаг. Суна луъаг ма дац вай дуьйцург. ХӀун аьлла волу боху вай, и всё. Хьайийца Лукин Мягкина. Хаьара суна, тӀулгаш йитта гӀерта йолу. Сразу вайзара суна. Хьадийцал. Шен вари ден неӀалт хила еза Ичкери ву бохуш лицемерие деш лелачун. Амин, неба, амин. Амин. Ин киднехкий цоллар тов. Дел да. Германия вала, хьайн киднехкий тан, хьо гӀо акх хьан вен кхуза суьйга вист хир ву-кх. Хьан вен ахь суна киднехкий наьра предъявить деш ца вуьлу. А? Кху чу а ваьлла, кху чохь спектакльш ца йиттеш. Хьан вен дуьйцур дара-кх. Так. Вай цхьа сахьт, ах сахьт сов ду уже эфире. Вай эфир тӀе дӀаерзайо. Ара. Эшпаш буьйцуш волу ара бродяга Джон вац. Эшпаш буьйцуш, ас цхьаннен цхьа киднег шина бохуш верг. Хьан а волий, кхуза Гамбурге. Нахана эшпаш ца буьйцуш. Хьайн къаьстта дерг къаьстта де. Эгар дуй? А так, это всё болтовня с твоей стороны. Агентура гучуяьккхича новкъа болу, жинаш меттах долу кхеран дац, агентура гучуяьккхича. Амма дац, шу Абдурахмановар, шу Халитовар, шу Билакиевар, шайн митингаш еш, шайн цхьаьна Ӏийр ду шу дац. Вай арадахийта гӀерташ, вай махкара кхуза Европера, вай дон дан гӀерташ къахьоьгуш, вай къахьоьгур ду аша. Но шу гӀуллакх хир дац. Нохчийн къам, Дала мукъ лахь, цхьа да ца волуш, цхьа орцах цхьа да ца волуш дуьсур дац, Дала мукъ лахь. Шуна шуьга жоп доьхур ду. Преступникаш буй, нохчийн къоман дуьхьал берш, цаьрга жоп доьхур ду. Когда Ичкерия деоккупируется, то поставят базу радиолокации и F-16 американцев, где будут обучаться наши лётчики. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Мегар ду, оцу тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо, вежарий. Дала мукъ лахь. ПӀераскан дийнахь гӀазкхийн маттахь стрим хир ю вай. Ну, в любом случае, гур ю-кх иза. Массеран а шу буьйса декъала йойла, шаверг а марша Ӏойла, Ӏадика йойла, шадерг а Ичкери хир ду-кх шуна. Дала мукъ лахь толам хир бу шуна. Шаьш ле ма дайта, Ӏеха ма дайта. Ӏадика йойла.